Fawr iawn. I'r rhain o chi sy'n ymuno rwan sydd yn live streamio, os ydych chi'n esbonio, a beth sy'n digwydd, da ni ddim bod yn ethol gadeirydd, a mae'r broses yna'n mae'r bleidlais yn gyddiedig oherwydd yr broses technegol, fydden ni ddim live streamio rhan gyntaf, ond mi fydd yna recordiad llawn o gael o'r cyfarfod, os ydych chi eisiau edrych ar y rhan yna, heblaw sŵrs am yr cyfnod yn ei gydleisio. Mi fedra i gadarnhau bod ni wedi cwblhau'r broses ac mae Tim Jones oedd llwyddiannus wedi croeso. Diolch yn fawr iawn i phawb yn bleidleisio drosto fi, a dwi'n falch iawn o'r anrhydedd o bod yn cadeirydd awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Dwi'n gwybod dwi'n dilyn mewn rhes o bobl sydd wedi gwneud job arbennig a dda, a dwi'n gobeithio fyddai'n gallu byw i fyny i'r waith da maen nhw wedi gwneud. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch yn fawr iawn i Edgar am ysgwydlaw a fel ma'n i weithio efo chi gyd. Iawn. Yn mynd ymlaen efo'r busnes. Reit, oes gen i ymddiheuriadau? Dim byd o gwbl, di Dilwyn ddim efo ni. Na. None of it. Okay, right. Chair, yeah, could I put a question to you? And do we need a vice chair, as the current vice chair has now been elevated, so there is now a vacancy for vice chair? Hollol gywir. Mae'n le ar gyfer is-gadeirydd, ond y bwriad y gen i oedd mwyn tegwch i bawb fel arfer efo is-gadeirydd, da ni roed cyfle i bobl meddwl am pryd ma'n eisiau ymledu, a wedyn da ni'n roed yr cyfle hefyd iddyn nhw hanner yr awdurdod am 5 munud. Wedyn, o'n i'n teimlo os oes yna frys mawr yno ni i fod i benderfyniad ar is-gadeirydd yr awdurdod, fyswn ni'n parhau heb is-gadair tan y cyfarfod nesaf awdurdod. Thank you, Chair. I'm happy with that explanation. I think that's fair. Okay. Mae gen i rhestr o bethau fama dwi isio dweud i chi amdan, fel y gadeirydd newydd. Mae gen i aelod newydd am y tro gyntaf heddiw, Einir, croeso i chi, Einir y Cyngor Gwynedd. Mae'n dda iawn cael chi efo ni. Gobeithio ydych chi'n mwynhau a llwyddo ar y pwyllgor yma. Diolch yn fawr. Hefyd, ar ran aelodau Cyngor Gwynedd, os ydych chi'n dymuno ar gorau i John Pew, sef hip newydd yn go ddiweddar. Mae'n dda iawn weld efo ni heddiw. Gobeithio fel chi'n ôl ar y beic mor gyflym as sy'n bosib. Leis cael chi efo ni, John. O ran aelodau Llywodraeth Cymru, sa'n hoffi cymryd y cyfle yma i diolch i Tracy Evans. Dwi'n gwybod mae hwn yn gyfarfod ola Tracy. Fysa'n o ran yr awdurdod licio dweud diolch yn fawr iawn am dy waith da a gyfraniad dros yr 8 mlynedd da chi wedi bod efo ni. A hefyd byddwn ni'n dechrau ar y proses o llenwi'r bwlch mawr yma efo'r Llywodraeth. A bryd mae'r proses di arbysmyd allan eto? Na di, ond
Dwi'n saff iawn os ydy'r swyddogion mynd i oedi oherwydd bod yna potensial newidiadau gyda gwnidod. Ac felly y broses dwi'n hirach os ydy'r gwnidod yn newid, so wrach bod yna oedi mwy na de. Diolch yn fawr. O ran be dwi wedi bod yn neud a be dyn ni wedi bod yn neud fel cadeirydd, is-cadeirydd dros yr misoedd dwytha. Ar y 27 o Tachwedd, wnaethon ni gwrdd â Julie James ein gweinidog ni. Oedd hi'n cefnogol mawr o'r parcia, ond mae'r cyllid yn dod y cwtio a tynnach da ni wedi weld ers sefydlu'r Llywodraeth Cymru. Felly amseroedd galed fel nes i wneud yn ynyrchiad fi. Mae'n dweud mae am helpu ni gymaint am ein gallu, ond yn sicr mae pethau'n tein iawn, a ges i'r un neges y diwrnod wedyn yn cynhadledd tai ganddo hi bod pres yn tein iawn, a mae'n amseroedd galed o blaen ni o ran pres. Ar y 30 o Ionawr, nes i gynda i cyfarfod gyntaf ers Covid o'r staff i gyd y Parc Genedlaethol yn y plas yma. Oedd y llwyth o gyflwyniadau i codi ymwybyddiaeth staff ar wahanol bethau i'r un lefel. Oedd y lefel y moral a siarad yn da iawn i gwmpas na, oedd pobl yn falch iawn i bod efo'i gilydd. A dwi'n meddwl oedd yn profiad positif iawn i bod efo nhw, a nhw eisiau cario ymlaen, wneud y fath yma gerfodydd i wneud sicr bod nhw yn deall beth sy'n digwydd a bod pawb o'r un lefel o dealltwriaeth ar bethau. Ar y 26 o Ionawr, o'n i yn cydbwyllgor corfforedig yn Gogledd Cymru efo Brydredwr, a nathon ni edrych i mewn i'r cyllid cydbwyllgor, dan unig peth rili gafodd ei drafod ar hwnna. Gawson ni, da ni wedi symud ymlaen yn Pencadlys yn Penrhyn i wneud gwaith ar ystafell cyfarfod fanna i wneud sicr bod yr addas i cynnal cyfarfodydd fel yr awdurdod yma a is-bwyllgor a pethau fel yna. A da ni yn y misoedd nesaf am cynnal gyfarfod neu ddau yn fanna yn lle'r plas, jyst i weld sut mae'n gweithio i wneud sicr bod unrhyw broblemau yn cael ei delio efo i ni gallu defnyddio fe mwy aml yn dyfodol os y pethau fel yna yn digwydd. Wedyn, mae'r ddau sesiwn hyfforddiant wedi bod i aelodau staff gan y Llywodraeth. Ar y 30 o Ionawr gawson ni yn y Llywodraethu, a'r wythnos yma, ar yr ail gawson ni amrywiaeth cynhwysiant, a wedyn mae gen i arall ar y trydydd un ar 16 o Chwefror ar natur y carbon. Maen nhw'n werthwhile mynd atyn nhw. Maen nhw rhywbeth i dysgu gyda ni. Mae'n cael siawns i siario brofiad efo cyd-aelodau ni o parciau genedlaethol eraill ac efo'r ardaloedd a harddwch naturiol eithriadol. Da ni gyd yn teulu o tirweddau sydd wedi cael ei amddiffyn. Mae hein yn mae'n dod o'r Llywodraeth oherwydd ymateb i'r waith wnaethon ni wneud fama yn dweud bod ni ddim yn cael digon o hyfforddiant ganddyn nhw, ddim digon o mewnbwn ganddyn nhw i wneud sicr bod ni gyd ar yr un lefel a bod ni'n deall pethau sy'n digwydd. Felly mae hynna'n, sa'n dweud bod un natur a carbon fydd yr un i fi mwy diddorol. Yn anffodus dwi ddim yn gallu bod yma di ar gwyliau, ond fysa'n anach i gyd yn dod yna. Peth pwysica, gawson ni llythyr ymddwysuddo gan Emyr ar y 9 o Chwefror. Fysa'n cymryd y siawn sŵan i ddweud diolch i Emyr am y 10 mlynedd o waith galad a gadarn mae wedi wneud i ni. Da ni wedi bod am o ran arweinyddiaeth arbennig o dda yn y parc, da ni wedi bod yn lwcus iawn i gael o. A digon rhyfedd o'n i ar y bwrdd cyfweld fel observer 10 mlynedd yn ôl pan gafodd Emyr y job, felly dwi'n falch iawn ar y penderfyniad nath nhw'n wneud. A mae gennym ni y penderfyniad wneud i recrwtio prioritedwr newydd. Byddwn ni'n lwcus iawn i cael un mor dda Emyr. Mae'r proses wedi dechrau yn barod, ond jyst i hysbysebu chi gyd, fydd yna cyfarfod arbennig o'r awdurdod i mynd i mewn i hwn yn mwy fanwl yn y wythnosau nesaf. Mae Emyr wedi dweud bod o'n fodlon aros ydi dan yr ha, dechrau'r ha, a dipyn o bach hyblygrwydd o gwmpas fanna, os oes yna rhybydd o rai person sy'n cael y job roi am y job maen nhw yn rwan. Felly dwi'n falch iawn o hwnna a diolch yn fawr iddo fo am y hyblygrwydd yna. A gobeithio fydd o'n cael ymddeoliad hapus iawn a mwynhau fywyd tu allan i'r parc. Felly,
dyna beth sgynna i ddeud. Dwi am rwan yn pasio ymlaen i Emyr am unrhyw beth sgynna fo. Fo ychwanegu i hwnna. Diolch Emyr. Ia, diolch. Gai ofyn cadeirydd cyn i chi fynd ymlaen. Oes yn ymddiheuriadau? Nagos. O reit, oce, mae'n eitem ymddiheuriadau i lawr, does. Da ni wedi cyfro fo a ddod na ddim. Mae yna un Dilwyn Owain Roberts. Sori, nes i ofyn i Anwen, oedd Anwen ddim wedi cael fi'n byd eto, ond diolch i fawr am yr un Dilwyn. Ie. Diolch. Sori, ond nyrfa fi wedi gael fi fawr. Reit, Emyr, drosodd i chi. Seicio, fi diolch i Tim Eichgar am geisio am y swydd. Llangwyrchiadau chdi, Tim. Jyst adlewyrchu, byddai ar ymwneud cadeirydd llai na 10 mlynedd, a pan mae rhywun yn ystyried y diweddar Cyrwyn Roberts, ac ond efo tri prifwythredwr yn ugen nesaf yma, felly mae'r oes wedi newid. Diolch am y geiriau caredig, ond mae yna lot o waith i wneud cyn i adael. Dwi eisiau gwneud saff bod chi fel aelodau yn deall lle da ni'n mynd ar y ochr ariannol am y 2 blynedd nesaf cyn gadael. Fel mae cadeirydd wedi sôn, gath i gwrdd staff, hwnna oedd y cyntaf ers Covid, sef y cyntaf ers 4 blynedd. Staff wedi rili mwynhau dod nôl at ei gilydd. Ac dwi'n meddwl bod o'n mwy arbennig oherwydd bod ni'n gweithio mwy effeithiol a bod ni'n gweld yn gilydd yn aml. So y teimlad yn y staff oedd bod ni eisiau fo yn amlach nac yn blynyddol. Felly mi fydden ni'n trio mysgau hynny. Mae'r cadeiryddio'n wedi cwrdd â'r tîm reoli ystyried sylw ariannol yr awdurdod, a mi castiad yn hwnna di fyddai'n rhoi papur i chi fel aelodau mewn gweithgor i chi gael ystyried yr llwybr sydd angen i droedio ar ochr ariannol dros y 2 blynedd nesaf. Fel mae cadeirydd wedi dweud, mae'r stafell gyfarfod yn Pencadlys wedi cael ei uwchraddio. Gath ni gyfarfod fel staff o'na yn hanner dydd Llun, a ddafol iawn fel lle cyfarfod. Mae trefniant y cynarchebu maes parcio Pen-y-Cas yn dod nôl yn buan, felly os ydych eisiau parcio yn Pen-y-Cas ar y we i gael eich man parcio. A jyst i gadarnhau, mi fydd ni emyrau yn pennaeth adnoddau dynol yn dod â papur arbennig i chi ar ôl y cynllunio mis Mawrth i chi ystyried a cytuno y drefn o benodi prifwythredwr newydd. Ond fydda i ddim yn gwneud dim rhan yn hynny wrth gwrs. Diolch yn fawr. Diolch Emyr. Beth nes ys gan unrhyw cwestiynau gan y cyhoedd? Sgan ni cwestiynau gan y cyhoedd o gwbl? Dos am wedi gofyn. So neis cael un rhywbryd ym ysaf? Da ni'n cael un am bach oen. Os gen ni datganiad y fyddion a diddordebau gen unrhyw un, June? Rhyd dyddag yn yr bwrdd gweithio fo'r Penmachno. A wedyn, da ni'n symud ymlaen i'r munedau o'r cofnodion o'r cyfarfod o 6 o Rhagfyr. Sori, a 15 o Dachwedd a 6 o Rhagfyr. Felly, yn dechrau'r un 15 o Dachwedd. A'n mynd drwyddyn nhw o ran cywerdod, tudalen gyntaf, ail, trydydd, pedwerydd, 5, a 6. Os rwy'n yn cynnig bod nhw'n iawn? Diolch Joe. A John Ifor yn eilio. Diolch yn fawr. A wedyn, mae gennym ni materion i godi wrthyn nhw. Hwna, symud ymlaen i rai 6 o Rhagfyr, un fyr. Ydy pawb yn cytuno bod yn gywir? Diolch yn fawr. Felly, symud ymlaen i'r taflen weithredu. Mae'n un peth arno fo. Iwan, ydych chi eisiau? Mi'n dal ar un eitem sydd arno fo,
yn sgil datblygiadau yma. Dwi'n meddwl o'n gall bod yn aros yna am y tro. A wedyn, fel ydych chi'n dweud, dwi'n yna, fel sydd wedi cael ei ddeisio, dwi'n mynd i gwarod arbennig o'r awdurdod mis Fawrth i drafod yn ellach. Ond, ie, so mae'n bwysig bod wedi teimlo'n aros am y tro. Diolch yn fawr. A wedyn, symud ymlaen i'r papur gyntaf sydd ni ar ran cyllideb yr awdurdod. Sy'n ei hwn? Ia, diolch yn fawr iawn i chi, Mr Cadeirydd, a phwnwyrchiadau ar eich etholiad. Ia, mae'n bleser i fi gyflwyno cyllideb cyntaf fel prif swyddog cyllid yr awdurdod i chi. Yn anffodus, dwi'n gorfod cyflwyno y cyllideb cyntaf diffyg o 640 o filoedd yn y cyllideb refyn yn anffodus. Mae'r adroddiad yn ei glyru chi fydd i'r camar mae rhywun i Gymru mwyn llunio'r gyllideb. A fel o gwelwch chi fanna, beth da ni'n neud ydy beth sy'n cael ei ddefnyddio fel term incremental, sef edrych ar y gyllideb flwyddyn dwytha, gweld ar addasiadau a'r newidiadau sydd wedi digwydd, a'r pwysau gwario, neu cyflam incwm ychwanegol ag addasu y gyllideb mwyn greu hynny mwyn sefydlu gyllideb ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Mae'r adroddiad yn rhoi manylion i chi o'r sefyllfa da ni'n wynebu a'r pwysau gwario sydd arna ni lle. Swn i'n licio tynnu'ch sylw chi lle, felwch chi fan'na paragraff 2.1 lle mae yna sôn am ddiffyg yn y gwaelodyn o 640 o filoedd. Mae yna wall yn yr atodiad 1 sy'n mynd hefo fo, lle da ni'n sôn am warged. Yn anffodus, da bod chi wedi gweld hwnna yn y fersiwn Gymraeg, mae'n dweud gwarged sef surplus. Yn anffodus, lle bod chi wedi gweld hwnna wedi codi'r cael hwnna am rhyw hanner eiliad, ond yn anffodus, diffyg ydy hwnna i fod. Na'r diffyg ydy'r gair yna'r wylod atodiad 1 i fod nid gwarged. Mae'r fersiwn Saesneg yn gywir efo deficit. Mae'n galwch chi rhai o'r pethau, rhai'r prif bwyntiau da ni wedi ystyried wrth sefydlu'r gyllideb ydy rhoi darpariaeth chwyddiant yng nghynydd cyfloga ar gyfer 24-25. Mae deg deud ydy'r trafodaethau efo'r undebau felly ddim wedi cychwyn yn ianter eto o safbwynt be fydd y setliad tal. Dydy 6% am bod ni'n meddwl bod hwnna'n ffigwr darbodus i'w gynnwys yn y gyllideb. Petai pethau'n trellan a bod y cynnydd yn trellan fod yn is na hynny. Be fydd yn golygu fyna lai o alw wedyn a llai o ddefnydd o'r cronfeydd yn angenrheidiol. Da chi'n gweld, mae cynnydd o 6% yn tua 350 o filoedd, felly yn fras, mae bob 1% o fanna'n chydig o dan 60,000. Felly, da chi'n gweld, os fydd y cynnydd tal yn y diwedd allan o 5%, yna bydd hynna chydig dros 50 a 60,000 yn llai wedyn angen i tynnu allan o gronfeydd mwyn gosod cyllideb pwys. Plas tan y bwlch, welwch chi hwnna yn paragraff 2.6. Be da ni wedi gwneud ar gyfer lenni ydy'n hytrach na'r parhau efo gwariant parhaol yn plas tan y bwlch. Da ni wedi gweld diffyg o 240 o filoedd ac wedi ariannu hwnnw o gronfeydd ar gyfer 24-25 oherwydd y sefyllfa a'r hyn fydd yn cael ei drafod nes ymlaen yn y cyfarfod heddiw. Felly dyna pam bod gen ni wariant o plas tan y bwlch allan o gronfeydd un tro ar gyfer 24-25 oherwydd bod y sefyllfa tu hwnt i hynny ddim yn leclir ar hyn o bryd. O ran gosod y gyllideb revenue, fel o'n i'n deud yn gynharach, mae yna ddiffyg o 640. Ond mae hefyd ar yr un pryd ni'n gosod gyllideb gyfalaf ar gyfer y flwyddyn, a gwelwch chi'n rhan 4 o'r adroddiad o fanna. Da ni'n bwriadu gosod gyllideb gyfalaf gros o 1.376 miliwn o bunna. Hwnnw wedi cael ei ariannu o grantau cyfalaf a mae yna gyfraniad hefyd o gyllideb revenue ar gyfer hynny. A mae yna manylion pellach i gael yn atodiad 5. Un o'r pethau fwyaf allweddol o ran gosod gyllideb ar gyfer 24-25, dwi'n gwybod, da ni wedi goro ymdrin efo ydy'r defnydd o gronfeydd wrth gefn mwyn, fel o'n i'n deud, yn gynharach, gosod cyllideb pwys. Paratoi'r adroddiad yma, yr hyn da ni wedi rhagweld, fel o'n i'n deud, ar gyfer 24-25, ydy
Wel gyfraniad o chydig dros filiwn o bunna net allan o gronfeydd yr awdurdod, o yna gyfuniad o wahanol gronfeydd yn cael ei defnyddio er mwyn gosod y gyllideb yma. Mae rhai ar gyfer ariannu prosiectau penodol, a bod eraill er mwyn o'r arian wrth gefn sydd ar gael ar gyfer cyfnod anodd da ni'n ei wynebu rwan er mwyn gallu gosod gyllideb. Welwch chi fan'na rhan 5 o'r adroddiad. Da ni'n bwriadu defnyddio 731 o filoedd o arian revenue o gronfeydd a 330 o arian cyfalaf allan gronfeydd. Amnylion yr pellach i gael am rhini yn atodiad 6 a 7 yr adroddiad. Welwch chi rhan 6 o'r adroddiad, da ni'n bwriadu gosod lefi, sydd yr un peth ag oedd o yn 23-24, oherwydd mae lefi sy'n cael ei godi ar y ddau awdurdod lleol, Cyngor Gwynedd a Cyngor Bwrdd Sir Conwy, yn seiliedig a wedi cael ei gosod allan yn y rheoliadau 1995 fel sy'n cael ei egluro yn fan'na. A mae o'n wedi cael ei glymu i grant da ni dderbyn gan y Llywodraeth. Ac ond bod y grant yn aros heb newid, mae'r ardoll ar yr awdurdod lleol hefyd yn aros heb newid. A welwch chi fan'na'n tabl 6.3. Mae yna bennawd yn dweud 23-24 hwnna. Mae hynna'n dechnegol gywir, ond dydy o ddim di newid ar gyfer 24-25 chwaith. A mae'r ffigurau yn gywir y fan'na. Welwch chi fan'na yn 6.4, da ni'n gosod, yn argymell, gosod cyllideb o 7,195 o filoedd a 119 o bunnau. Mae welwch chi 6.4 sut mae'r gyllideb da ni'n bwriadu osod yn cael ei ariannu. Fel ni'n deud gyna, chydig dros 4 miliwn yn dod o grant Llywodraeth, 1.3 miliwn neu 1.4 yn dod o ardolla ar y ddau awdurdod lleol. Mae yna gyfraniad o chydig dros filiwn o gronfeydd wrth gefn penodol. Mae hynna eto, fel ni'n deud gynharach, yn creu diffyg a bwlch i lenwi o 640 o filoedd 450. Mae hwnnw wedi cael ei osod allan yr hyn dwi'n ei drafod rwan mewn fwy o fanylder yn atodiad 1. A mae atodiad 1 yn dangos i chi'r broses da ni'n ddilyn wrth osod y gyllideb. Sef, fel ni'n deud gyna, da ni'n cychwyn efo gyllideb sylfaenol 23-24, a wedyn gweithio'n ffordd drwy hwnnw, be di'r newidiadau da ni'n gorfod ymdrin â nhw. Mae yna rhain o'r fodol, fel ni'n deud, mae yna enghraifft cytundeb tal. Mae yna gytundeb tal, welwch chi fan'na yn atodiad 1, 23-24. A awdurdod y parc, fel dwi'n gwybod o brofiad Cyngor Gwynedd, a dwi'n siŵr sawl awdurdod lleol arall, wedi gosod cyllideb cynnydd tal ar gyfer 23-24, na droi allan yn is na'r hyn gafodd ei gytuno yn y pen draw. Felly mae'n elfen o fan'na gorfod wneud i fyny'r bwlch ar gyfer 23-24 cyn meddwl am y chwyddiant da ni'n gorfod rhoi ar y gytundeb tal ar gyfer 24-25. Fel ni'n deud i gynharach, da ni'n dweud 6% yna. Ella bod hwnna wedi bod allan o'r ddarfodus, yn o'r ofalus, ac os bydd y gytundeb yn llai yna, mi fyddwn ni'n gallu gwneud addasiad y fan'na. Mi welwch chi fan'na, mae yna addasiadau i strwythur a swyddi yn yr awdurdod sy'n yn arbed rhyw 87.5 o filoedd. Ond mae yna bwysau hefyd. Mi welwch chi fan'na, mae'r ailbrisiad iddo anomestig wedi digwydd, wedi dod i rein dechrau flwyddyn dwytha. Mae hynna wedi rhoi pwysau ychwanegol o dros 48 o filoedd ar yr awdurdod. Da ni'n disgwyl bach fwy o log incwm y banc flwyddyn nesaf. Da ni'n disgwyl 72 o filoedd yn fwy o ran cyllideb nag oedd wedi gallu debyg ar ei gyfer o llynedd. Ac felly mae hynny'n mynd fod rhwyfaint o gymorth wrth gwrs. O ran newid pell arall mewn incwm, da ni'n gweld cyfraniadau o wahanol grantiau, yn enwedig mae'n sylweddol o fan'na ar un life na sef y grant sy'n cael ei dderbyn o flaen llaw. Fan'na mae hwnna yn dros 500 miliwn o bunnoedd. Ac mae gweddill yr rhan 4 yn atodiad 1 yn dangos i chi newidiadau eraill. Mae yna bron i 900,000 o fan'na o newidiadau brosiectau cyfalaf, rhai sydd wedi cael eu cyllido o grantiau chronfeydd. So mae hynna wedyn yn lleihau'r gwariant. Ac felly, da chi'n edrach yr gwahaniaeth o gyllideb sylfaenol llynedd, oedd o'n 8.3 miliwn. 24-25, mae wedi dod i chydig o dan 7.2 miliwn, sydd yn andros o newid mwy cyllideb awdurdod o fewn o un flwyddyn i'r llall.
Fel i'n deud, rhan 6 y fanna'r atodiad 1 yn dangos i chi'r cyfuniad o'r grant gyn Llywodraeth ag ardoll. Ac wedyn yn rhan 7, y fanna'n atodiad 1, mae yna fanylion i bob un o'r cronfeydd wrth gefn sydd yn ariannu yr 1 miliwn a o'n i'n cyfeirio at fel gynharach, sef yr cyfaniad o gronfeydd wrth gefn. Ac fel o gwelwch chi fanna, fel ydy ar y gwylod i'r dalan, diffyg sy'n yna o 640 o filoedd. Mae'r atodiad eraill, y rei fwy o fanylion i chi, rhaid yr un wybodaeth ac sy'n atodiad 1 efo chydig bach wahanol ffyrdd, chydig bach fwy o fanylder, enghraifft ac yn edrych ar 2 a 3 ochr yn ochr. Fyddwch chi'n gweld, mae'r ddau'n dod lawr i'r un swm, ond y gwahaniaeth ydy, mae un yn dangos, mae'r atodiad 2 yn dangos i chi sy'n mae'r gwariant yn digwydd fesul gwasanaeth, a atodiad 3 yn edrych ar y gwariant ar be mae'r gwariant cael ei wneud ar gweithwyr ac yn y blaen. Atodiad 4, nid beth ag atodiad 2, dyn nhw'n gwir ond rhaid hyd yn oed fwy o wybodaeth i chi os da chi'n chwilio am hynny lle. Ac fel o'n i'n deud, dwi wedi deud yn gynharach, mae atodiad 5 yn cynnwys yr gwariant a'r gyllideb cyfalaf ar gyfer y flwyddyn nesaf, tra bod 6 a 7 yn dangos i chi unwaith eto pa ddefnydd o gronfeydd wrth gefn sy'n cael ei ddefnyddio, ond mae o'n deud yn fanno, yn union pa gronfa sy'n cael i'w defnyddio ar gyfer y cyfranodau yna. Felly, fydd yn ôl i'r argymhelliad. Hyn, da ni ofyn i chi wneud heddiw felly fel awdurdod ydy cymeradwyo cyllideb refeniw a chyfalaf yr awdurdod ar gyfer 24-25 fel sydd wedi cael ei gyflwyno yn yr atodiadau, a hefyd cymeradwyo'r ardollau ar yr awdurdodau bilio fel sydd wedi cael ei nodi yn rhan 6.3 fel bod ni'n gallu cyfathrebu hynny'n swyddogol ac yn ffurfiol efo'r 2 awdurdod lleol. Diolch yn fawr iawn i chi. Mawr Dewi. Flwyddyn da iawn. Diolch yn fawr. Oes yna unrhyw cwestiynna cyn da ni symud ymlaen i bleidleisio pethau? Ryan. I've got an observation and a question really. The two observations. Sorry, the 2 observations are that when you look at the PLAS capital spend or the spend coming out of reserves, that's 40% of the deficit. So I think thinking forward to the next item on the agenda, it's important to bear that in mind. The second one in relating to that was supplies and services, which are shown into the sort of running costs of the authority page. And if my calculations are right, that's 18% of those costs. Now the staff costs and some of the others, we have some constraints, but maybe in another context, that's an area that we need to think about further about how we do that. And I know it's been discussed in other forums, and I know that there's work going on behind the scenes in regards to the central purchasing. But when you see a figure of 18, nearly 20% of our costs to do with supplies and services, it makes me raise the question, is there wastage? What are the things that are going on in the background? And I don't know what work has been done in relation to that. There may be work, we may have done all that work and that is what it is, but I just have a question in the back of my mind in relation to that. And my other area of concern is on page 15, which is in relation, yes, it was in 15, which was in relation to the reserves again. I noticed that there are 5 staff there that are being paid for out of reserves, and I'd like some further explanation because it seems a risky strategy to me to be paying staff out of reserves. There may be, again, a very good reason for that. But before those answers, and I should have said this at the beginning, I'd like to thank the staff for this report. In my time on the board, I've had trouble getting my head around these figures because of the ways they're presented. This has been fantastic. So thank you very much for the clarity of the report. It certainly helps us get a much better handle on how things are going. So thank you very much. But if I could have some response to those questions, that'd be helpful. Emyr neu Dewi pwysig siarwain ar hwn. Ie, o ran y staff, Ie, staff. O ran y staff, maen nhw staff ac penodol. Maen nhw wir angen. Sorry, Emir, could you get the speaker? O ran y staff sy'n allan o'r cronfeydd wrth gefn ydy maen nhw logion sy'n gweithio ar brosiectau penodol. Felly pan da ni'n gael y cynnig, da ni'n rhaid y arian wrth gefn. No, ond
Ma' hwn yn asesiad da ni eisiau gael efo chi fel aelodau. Mae'r gwaith yma sydd yn gyffroes ac yn flaengar iawn. A ydan ni eisiau ystyried hynny pan da ni'n dod i benderfynu lle da ni yn gyrru cyrbachu mwyn creu potensial i greu gwaith gwahanol i'r awdurdod lly. Ond mi gawn ni'r drafodaeth yna. Fel ydych chi, mae gennym ni weithgor mis Mawrth i fynd trwy sut da ni'n mynd i ymdopi efo 2-3 blynedd nesaf. Mi ydyn ni yn trafod plas danfwlch heddiw. Mae'r diffyg dal yn 600,000. Yn argymhelliad fi tro dwytho bod chi'n darganfod uwchben costa plas danfwlch o leia 200,000 arall yn ystod y flwyddyn nesaf. A wedyn i gael ffigwr cyfartal yn y flwyddyn 2 a flwyddyn 3 fel petai. Gwybodaeth, mae'r 2 barc arall yn mynd i fewn i'r flwyddyn ariannol nesaf yn yr un sefyllfa, sef dyn ni'n gwybod lle mae'r arbediad yn mynd i ddigwydd. Felly mae angen trafodaeth o fewn tîm reoli ddechrau ni, a wedyn efo chi. A trafodaeth fydd, ydyn ni'n gallu cyflawni mewn ffordd gwahanol, yr un peth, neu be ydyn ni'n stopio wneud. Mae'n mor syml o hynny gynnau. Diolch, Dewi. Ia, diolch. Ran y pwynt arall oedd yn cael ei godi ynglyn â'r cyllideb supplies and services. Oeddech chi'n nodi, dwi'n pwyntio hwnna fel o'ch chi'n dweud, 18% o'r cyllideb. Ia, mae hwnna yn faes eang iawn o wahanol o lwyth o'n o fath o wariant dan y pennawd yna. Ond na derbyn y sylw a mi wnawn ni edrych ar y rhediad penawdau fwy manwl yn ystod y flwyddyn, lle fel da ni'n edrych ar y sefyllfa ariannol symud yn ei blaenau, lle fyddwn ni'n edrych ar penodol fan'na. Thank you. I'm happy to propose that we accept the recommendations. Os unrhyw arall am unrhyw gwestiwn cyn da ni symud ymlaen? Right. Felly mae'r ymgyrchiad yw, da ni'n cytuno bod yr awdurdod yn derbyn yr budget revenue a cyfalaf. Ydyn ni'n fodlon wneud hynny? Brian wedi cynnig. Mae gen i Brian, ia. Sori, eilydd i hwnna. Pawb yn hapus? Unrhyw un yn anhapus? Iawn, diolch yn fawr. A wedyn yr ail dan ydy cytuno'r lefis ar yr awdurdodau sy'n gyfrannu atyn nhw. A ydyn ni'n cytuno hapus rhywun yn fodlon? Bo hwnna ymlaen? Brian, rhywun eisiau eilio fo? Diolch. Pawb o blaen. Rhywun yn erbyn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Wedyn, nesaf sgynnon ni strategaeth i 2024-2025. Os ydw ti, Dewi? Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Mi a'n syth i'r argymellion, os ydych chi'n mynd, jyst i egluro beth i'r penderfyniad da ni'n chwilio amdano fo fan hyn. Mae hwn yn ddogfen dechnegol iawn. Mae'n rhai pwyntiau, dwi'n siarad tynnu'ch sylw chi iddo fo. Ond o ran yr argymellion, be da ni eisiau nodi ydy fod na ddim bwriad i fethyca arian ar gyfer ddibenion cyfalaf. O fod na gyfyngiadau, da ni yn ei argymell beth bynnag i fod ar lefel ddarbodus. Mae angen i ni fod yn barod rhag gofyn ar y gyfwng, felly fydden ni ddeud byth. Da ni'n dweud bod ni byth yn mynd i o'r bethyca, os da chi'n gwybod beth las agodi o ran yr gyfwng. Felly, da ni'n gofyn i chi nodi nad oes am bwriad ar hyn o bryd i wneud hynny, ond yn 9.2, da ni'n newid yn y cyfyngiad bethyca awdurdodedig o 500,000 ar gyfer 24-25 a'r ffin weithredol fel mae'n cael ei alw o 100,000 ar gyfer 24-25 sef cadw'r un lefelau gol flwyddyn dwytha. A hefyd, bod ni ddim yn rhoi cyfyngiad ar gyfran y llog sy'n dalodwy ar y gyfradd amrywiol. Da ni hefyd yn gofyn i chi fabwysiadu'r strategaeth bethycia cyfalaf ar gyfer 24-25 a mae hynny wedi cael ei amlellu yn paragraff 3.3 ar adroddiad
A da ni hefyd yn gofyn i chi nodi'r cynnwys sy'n ymwneud efo'r cod darbodus. Ac yn ola, da ni'n gofyn i chi fabwyshiadu'r strategaeth fuddsoddi ar gyfer 24-25 fel sydd wedi cael ei amlinellu yn paragraffa 3.5 i 3.14 yn yr adroddiad, a nodi'r sefydliadau sydd wedi cael ei rhestru yn paragraff 3.7. Wan, dwi'n mynd trwy'r penderfyniadau herwydd mae yna lot o bethau eitha technegol yn y penderfyniad fel mae'n cael ei eirio. A felly dwi ddim yn mynd i fynd trwy bob un fan hyn yn fanylder. Be sy'n deg dweud ydy, dwi'n hapus efo'r hyn sy'n cael ei argymell, mae o'n resymol, mae o'n aros yn gyson efo'r hyn sydd wedi bod yn cael ei gyflwyno i chi yn y blynyddoedd diwethaf. Mi welwch chi'n adroddiad, yna lot o gyfeiriadau fan'na fydd ateiniadau llywodraethu sydd yn ei lle mwyn ymdrin efo'r strategaeth a gweithredu'r strategaeth gyfalaf sy'n cael ei gyflwyno i chi. Ac fel ydych chi'n gweld yn 1.2, mae yna nifer o ffactorau yn cael eu cwmpasu yn y strategaeth yma. Gwariant cyfalaf, felly rheolau tysorlus, buddsoddiadau ar gyfer dibynnu gwasanaeth, gweithgareddau masnachol, profedigaethau, goblygiadau, cyllideb refeniw a gwybodaeth a sgil. Felly, os da chi'n edrych ar y strategaeth, mae o'n ddogfen eitha cynhwysfawr, dydy gwir, o ran beth ydych chi angen ar gyfer gwybodaeth. Mae yna lot o bethau fel sy'n dechnegol iawn, a dwi'n meddwl bod chi angen i fi fynd trwy'r pethau technegol ynddo fo. Ond un pwynt eich dynnu'ch sylw chi ydy yn 3.12 yn fan'na, mae yna dabl yn ymddangos, sef y buddsoddiadau rheolau tysorlus gwirioneddol ar hyn sydd yn cael ei ragweld mewn blynyddol i ddod. A bydd chi'n sylwi fan'na, edrych ar y rhes cyfanswm na fan'na, bod na edrach ar gynllunio, bod na lot o arian wedi dod i mewn ar gyfer cynlluniau penodol, a da ni'n rhagweld fydd yr arian wrth gefn yn gostwng yn sylweddol. Mi oedd o'n 11 miliwn ar diwedd o flwyddyn ariannol 22-23. Da ni'n rhagweld fydd o dal i fod dros 10 miliwn diwedd o flwyddyn ariannol sy'n dod i ben mewn mater o chydig wythnosau. Ond da chi yn gweld wedyn sut da ni'n rhagweld y bydd yr cronfeydd a'r y buddsoddiadau, dwi'n ei ddweud, bydd yn mynd i fod yn gostwng. Ac ebyn diwedd Mawrth 2027, da ni'n rhagweld fydd o lawr i chydig dros 2 miliwn. Ac os mae hynna wedyn yn cael effaith ar dderbyniadau llog ac yn y blaen hefyd. Ac un o'r pethau mae rhywun yn gorfod ystyried ydy, mae yna rei prosiectau o bosib, jyst tynnu'ch sylw chi, y bydd yna bosib illa fydd ni'n gorfod beth yn y tymor byr. Oherwydd y prosiect laeth ydy hynny, a da ni'n gwybod o bendant eto, mae rhywbeth oedden ni'n cadw dan sylw dros y blwyddyn ddwy nesaf yma, ydy, nid da ni'n sôn am beth yn y tymor hir, ond mae yna bosib illa fydd yna issues o ran llif arian yn golygu bod ni'n gorfod benthyca, am y tro cyntaf dy'r awdurdod, mae hyd i gwni erioed wedi benthyca erioed o'r blaen, ac mae hynna'n un peth i'ch dynnu'ch sylw chi. Am hynny, da ni'n sôn am, fel ni'n deud gyna, mae yna gyfyngiad benthyciad fforddiadwy a beth gwbl damcaniaethol wedi bod yn y gorffennol, sef, da ni'n gorau reid ffin benthyca, a ddod yn dweud, mae wedi bod yn 500,000 llynadd, a da ni'n rhagweld fydd o'n parhau yn 500,000 dros y blynyddoedd nesaf hefyd. Mae yna ddynion statudol ar yr awdurdod yn unol ar cyrff, methu SIPFA sydd yn gosod safona i paratoi dogfen fel hyn, a mae lot yn y ddogfen yma rhywbeth, illa fydden ni byth gorau ddefnyddio, ond mae yna rhag ofn, a mae'n bwysig bod o'n arbodus ofnadwy bod o wedi cael ei wneud. Da chi yn 3.6 yma yna rester o fancia, mae'n gyd o fancia, da chi gyd yn Cymdeithas Adeiladu a swyddfa rheoli y Llywodraeth, mae'n gyd yn gyrff da chi'n gyfarwydd hefo nhw. A da ni'n argymell cyfyngu unrhyw fuddsoddiadau i'r sefydliadau yna, a ddim yn mynd i unrhyw sefydliad sydd ddim ar y rhestr yna. Sgwrs Barclays ydy banc dydd i ddydd, os liciwch chi'r awdurdod, a da ni'n gweld bydd hynny'n parhau yn y flwyddyn nesaf yma hefyd. Mae yna sôn am reid arian un Gymdeithas Adeiladu, sef Nationwide, a hwnnw ydy'r unig Gymdeithas Adeiladu rili sydd wedi cael mawr er mwyn yn brif ar hyn sgynnon ni fel adneuon yr awdurdod. Felly, mae welwch chi rhan 5 sydd yn ddiddordeb i chi fel gweithgareddau masnachol. Mae hwnnw wedyn yn sôn am, does a ddim buddsoddiadau bydd ariannol yn unig. Dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig i nodi, bod chi'n jyst yn methu ac yn buddsoddi ar gyfer eiddo mwyn cael y bydd
ariannol, dych mae yna at bwrpasa darparu gwasanaeth pwysig yr awdurdod yma. Be byddai'n ei golygu fan'na, da chi'n prynu rhyw llefydd swyddfeydd neu rhywle yn rhan eraill o'r wlad jyst er mwyn cael yr incwm rent. Mae bob dim da chi sgynnoch chi fel busoddiadau fel awdurdod ar bwrpasa darparu gwasanaethau ac fel o'ch chi'n 5.2 fan'na, mae'n incwm dod ohonyn nhw. Wel, y tair ganolfan groeso a'r ysgwrn hefyd. A dyma sydd da ni'n rhagweld yn digwydd yn y flwyddyn nesaf. Felly, dwi ddim yn mynd i fynd trwy hwn mewn unrhyw fanylder pellach. Dwi wedi bod trwy'r penderfyniadau, da ni'n chwilio amdano fo ar gyfer gynnwch chi heddiw yma. Os gen I fi ddweud ydy, efo hwn a'r adroddiad blaenorol, dwi'n diolch i Sian ac i David oedd yma am ei cymorth a'r cefnogaeth i baratoi'r adroddiadau yma. Ac diolch yn fawr I chi am wrando a barod unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr. Mae gen I un cwestiwn. Da chi wedi sôn am y potential i wneud menthyg pres rhywun yn dyfodol I delio efo'r laeth a pethau fel yna. Ydy'r polisïa menthyg mae gennych chi fama digonol I ni gallu delio efo hynny heb newid? Cymeryd fod nhw an. Da ni wedi rhagweld y byson felly, mae hwnna'n flwyddyn nesaf yn ddigonol. Ella blwyddyn rwan, da ni'n gorfod meddwl ella bod ni eisiau newid y ffinia, ond ar gyfer... Ond mae'r ffinia sydd yna rwan. Y ffinia rwan yn rei priodol iawn da ni. Gai jyst dod I fewn ar yr un leith am benodol. Mi o hwn yn un o'r risgiau pan oedd I dderbyn y cynllun. So oherwydd bod y natur y taliadau mewn gwer a'r taliad ddynol ar ddiwedd y cynllun. Adag hynny, oedden ni'n rhagweld bod sydd gefn yn ddigon I ni arbad ni fynd i'r farchnad. Ond mae'r cynllun I gael ei ymestyn o 19 mis, dwi'n meddwl. Felly hwnna di'r risg. Pontio'r 19 mis dwytha. Iawn, diolch. Os unrhyw cwestiynau sylwadau gan unrhyw un o'r awdurdod? Jyst ar y pwynt 5.3, fel rheol y risgiau da sylw drwy gyfnod blas yn y bwlch, mae'r ysgwrn wedi ychwanegu ar hwnna felly de. I fod blas yn y bwlch sy'r agenda heddiw yma. Ond beth da ni'n gorau wneud rwan I wneud siŵr bod yr ysgwrn yn dod ar y rhestr yna yn y dyfodol. Beth ydych chi eisiau? 5.3 dawrs, ond ni'n rhywbeth ar y cydamau. Os gwneud gyntaf, os awyd yr ariannol, lle cyn I prif ffredwr yn sôn am y rheolaeth. Rheswm dyn ni'n sôn am fan hyn Mae wastad risgiau ariannol o bodoli, ac dwi'n mater o dynnu bod unrhyw risgiau penodol a bod eisiau tynnu'r ysgwrn, mae risgiau ariannol yn gynhenid. Byddwn ni'n gwneud o fanna o ran yr llywodraethu, dyn ni'n sicrwydd chi bod na fwrdd rheoli yn yr ysgwrn mae rhan o'r llywodraethu da, mae na fwrdd rheoli yna, dyna'r unegas ni o ran o safbwynt ariannol. Neu bod na risgiau ofnadwy a bod na waith I bryderu am fanna, bod na fwrdd rheoli, bod o'n llywodraethu da yn y datganiad ni. Dwi wedi ffeindio paragraff o'n newydd. Ar cofresgwr risg ar y awdurdod, mae yna 2 risg os dwi'n cofio iawn ar yr ysgwrn, sef 1 i'r casgliad, bod ni'n methu cynnal y casgliad, a 2 enw da'r awdurdod os da ni'n methu gwarchod y casgliad. Does o ddim risg ariannol wedi adnabod ar hyn o bryd i'r ysgwrn. A mi fyddai'n gofyn I bwrdd yr ysgwrn ystyried sefyllfa ariannol yn ystod y flwyddyn. Na, diolch o, jyst eisiau gweld yr ysgwrn yr agenda mewn blwyddyn neu ddwy, so dwi wedi cael paratoi wan ac yn barod i'r her, lly de. Diolch ar ymwneud. Diolch. Unrhyw un arall cyn dar un? Felly mae'r argymella ydy, fel mae Dewi wedi dweud, os ddim llawer yn newid yma, ond da ni jyst yr un gyntaf, nodyn dy'r un gyntaf 9.1, 9.2, cytuno bod nhw ddim newid yn y 2 peth yna. Di pawb yn hapus efo hynny? Iawn, diolch yn fawr. Unrhyw un erbyn o? Hapus o hynny? Iawn. Yr ail un ydy bod ni'n edrych ar strategaeth menthyg cyfalaf. Ydy pawb yn hapus I mabwysiadu hwnna? Rwy'n yn erbyn y peth? Mae hwnna wedi mynd drwy'r Ar ola I edrych ar strategaeth investio, fel sy'n cael ei wneud yn fanna. Pawb yn hapus yn yna, Meryl. Pawb yn unrhyw un yn erbyn o?
A, mae hwnna wedi mynd drwodd. Diolch yn fawr, a diolch yn fawr wedi gyfer hwnna. So, allai gedi nes. Ie, mae hwnna'n just nodi'r eto. Felly, y papur nesaf sgan ni wedi plastan y bwlch, a dwi'n meddwl Emyr sy'n, da ni gyd i drafod hwn y weithgar o blaen, eblaw meinir amlwg, ond bwysig yn ei. Ond a'i pasio draw i Emyr i mynd trwy'r papur yma. Diolch Cadeirydd, mae'r trafodaeth o ddwy eitem wytha, dwi'n meddwl reid y cyd-destun i ni hynna ffodus ar trafod plastan y bwlch. Fel mae Cadeirydd wedi sôn, mi ydym ni wedi trafod o sawl gwaith ac yn fanwl iawn yn y gweithgor dwytha. A mae ni gofion ar rhan o'r cyd-destun ydy'r her ariannol, ond hefyd yr adroddiad archwilio Cymru ar godi hwnnw yn yr awdurdod yma. A cwestiwn sylfaenol nath archwilio Cymru ofyn a ydi o'n gydnaws efo pasaf ar cenedlaethol bod ni yn dal i gynnal cyfleusterau fel hyn. Felly, dwi'n meddwl mae'r papur yn crynhoi trafodaeth gath ni bythefnos nôl. Mae o'n seiliedig ar ystyriaethau bwrdd y plas ac yn anffodus mi ydym ni yn gyrru symud ymlaen i ystyried sefyllfa'r plas. Yn ychwanegol i drafodaeth, mi ddoi hwnna pan dwi'n trwad yr argymellion. Jyst nodyn, mi nath bwrdd y plas ofyn i fi fel Prifeithredwr ymgysylltu efo 2 potensial partner. Da ni wedi cael trafodaeth efo 2 partner, un yn y sector breifat, un yn y sector gwirfoddol. Mae rai fi ddweud, mae'r 2 partner dyd nôl at y wsos yma yn cadarnhau bod nhw dal dan ystyriaeth. Ond wrth gwrs, os da chi'n cymeradwyo i fynd allan yn agored, mi fyddwn ni'n gallu agor o'r rhwyd dipyn ehangach ar bartneriaethau, cos dwi'n gwybod na hwnna di'r ffordd da chi eisiau mynd. Dwi'n meddwl un peth rai fi dynnu'ch sylw chi fel rhan o'r argymelliad ydy, da ni wedi methu cael staff. Oedden ni fod efo cyfweliadau wsos yma i gael rheolwr dros dro ar y tŷ. Mae lefela staff ni yn gywir ar gyfer cyfnod y Gia, ond fel da ni dod i gyfnod prysur, dwi yn poeni bod gynnon ni ddim gan o staff i rhedeg y gwasanaeth, ond hefyd i rhedeg y plas fel lle diogel. Mae'n rhaid i chi gymryd hwnna o ddifri, so da ni ddim eisiau rhedeg rhywbeth sydd ddim yn ddiogel i ddod iddo fo. Felly, mi wna i esbonio pan dwi'n dweud hynny yn yr argymellion. Mi ydym ni, da chi fydd aelodau yn un efo swyddogion eisiau rhoi cyfle gorau i plastan y bwlch, ac mi ydym ni wedi cytuno rhoi ffenas penodol ar gyfer trio gael partner neu werthiant cyn gyrru'r ystyried cae. A dwi wedi gosod yn y papur be di oblygiadau cae, sef na chi dderbyn adroddiad gynnar llynedd, sef peth gweitha fydd chi'n gwneud i adnodd mor arbennig. A pwysig ar hwn ydy jyst cae drysa. Mae angen i gadw o'n glyd, mae angen i gadw o'n sych, mae angen fath o ofal dyddiol yna bron. Felly dwi dreu hwnna yn y papur. Y costana ydy ryw 76,000, ond jyst i atgoffa chi beth ydy cost revenue plas, mae o gwmpas 400,000 y flwyddyn, a da ni wedi adrodd hefyd angen ar gyfer talent o 2 blynedd o ryw 300,000 o gyfalaf. Wedyn mae penderfyniad y plas yn greiddiol i sut da ni'n ymateb i'r her ariannol hefyd. Felly, heb gael rhyw fath o gyfeiriad ar plas, mae'n anodd iawn i ni fel awdurdod symud ymlaen efo manffredion eraill. Felly, os na droi i'r argymellion, cyn i chi ystyried yr argymellion, so i jyst tynnu sylw chi i'r 6.1, sef parhau ar model busnes presennol am gyfnod nes gallad y ddirgad ystyried i opsiynau ar rheoli plas. Mi fydd, os da ni'n ei hynny, mi fydd rhaid ni dal mynd allan i chwilio am staff. Felly mi fydd o'n sowndio nod i chi fel aelodau ac i'r cyhoedd bod ni fel awdurdod yn dal i chwilio am staff. Enwedig ar ôl i'r stori am sicrwydd plastan y bwlch.
Mae rhaid ni gael y staff. 6.6 wedyn ydy bod y tîm reoli a bwrdd plas yn monitro sefyllfa yn ystod y ffenast o 6 mis yma. Mae gynnau wir bryder am da ni'n gallu cynnal y busnes tasa ni'n cael staff yn gadael sydd yn hollol bosib achos mae'r sector yna yn brin iawn yn y staff yn yr ardal neu bod ni'n cael cyfnod o salwch eitha hir ydyn ni'n gallu cadw y drysau yn gorau. So felly mi rhaid ni sbio ar os di'r sefyllfa yna'n codi un o'i lleihau cyfnod mae'r plas yn agor o fewn yr wythnos neu cau am gyfnod penodol neu hyd yn oed cau a dod â eitem i chi fel aelodau i gadarnhau penderfyniadau. Mae gynna i yn y marn i gallu fel y pennaeth cyflogaeth y parc i wneud penderfyniad dros dro, ond mae penderfyniad hir dymor wrth gwrs efo chi fel aelodau. Iwan, ti eisiau ychwanegu beth? Rhywbeth sy'n ychwanegu unig beth sy'n ychwanegu da ni di bod yn ddibynnol iawn ar adnodd dynol do i barhau efo'r sefyllfa tra da ni'n chwilio am reolwr. Ac dwi'n mynd saff iawn os ydyn ni wedi parhau efo'r drefn yna a mae'n rhoi straen ar adnodd dynol. Felly mae'n fater bydd rhaid i ni fel tîm reoli ei ystyried. Mae hwnna'n un o'r ffactorau bydd rhaid ni gymryd i ystyriaeth yn y penderfyniad sut da ni'n gwneud eich pas ar gyfer yr 6 mis nesaf cyn bod ni'n adrodd yn ôl i chi yn mis Medi ac fel wedodd Emyr yr achbydda yn anorfod bod rhaid ni gael cyfarfod yn gynt na hynny. Diolch. Felly, ai drwy'r argymellion i wneud yn glir beth ydych chi'n ystyried. Argymelliad 6.3 parhau gyda y busnes achos yn y drafodaeth efo'r gweithgo oedden ni'n teimlo fysa'n haws ac yn mwy fanteisiol i bartner neu rhywun sydd angen prynu yr adnodd fel busnes hyfryd neu busnes sydd yn agored hytrach na busnes sydd wedi cael. Ond bod hynny yn golygu os di'r awdurdod yn parhau fyny, fe rhaid ni drio recriwtio dros dro yn hyn o beth. Da chi eisiau ychwanegu at hwnna bod, fel da chi jyst i ddeud, mae yna risg o ran staffio. Os da ni'n disgyn o dan lefel o staffio, da ni'n weld yn sy'n saff i redeg, falle fe rhaid i ni cymryd y cam o gau. Os di hwnna'n digwydd, wir gobeithio di o ddim oherwydd fydd hwnna'n anodd iawn. Iwan, ti'n meddwl bod eisiau argymelliad penodol ar hwnna? Wrach, os ydyn ni'n rhoi geiriau i 6.1 sef parhau ar model busnes presennol rhan ymarferol am gyfnod nes gall yr awdurdod ystyried. Os ddim yn dod yn ymarferol bod wedi fel Emyr o Prif Weithredwr wedi dod ar bod yn ei penderfyniad dros dro a wedyn galw cyfarfod o'r awdurdod. Gai ychwanegu gair arall i hwnna, Iwan, sef ymarferol a diogel. Dwi'n meddwl mae'n bwysig o ran i reoli'r risg yna, da chi eisiau hynny mewn a mae hwnna'n gwaith i'r i Emyr a'i dîm a ddim i ni, mae'n rhywbeth dros dro i reoli'r risg fydd o, felly dwi'n hapus os di hwnna mewn. Felly 6.2 di mynd yn gyhoeddus ac gofyn am diddordeb partneriaid bosib. Da ni weld y gyd yn gyfforddus o hynny. Ac oherwydd cyfundau'r amser, bod ni'n cynnig pas dan y bwlch ar y farchnad agorad yn ddim pryd. Hyrwyddo pas dan y bwlch yn weithredol fel busnes. Caniatáu gyfnod 6 mis. Mi fysa 6 mis yn dechnegol bod yn ystod ganol gwyliau haf. Calendr cyfarfodydd yr awdurdod dim ond caniatáu ni wneud hynny, felly dyna pan dwi wedi awgrymu mis Medi fel diwrnod lle rhaid wneud penderfyniad. Ond da ni'n gwybod be fydd y cynigion, be fydd y diddordeb ac yn y blaen sydd. Wedyn, wrth gwrs, bod tîm reoli, ac os di'r tîm reoli mewn cyfnod bod ni'n cael yr bwrdd plas at ei gilydd i ystyried y sefyllfa, da ni'n ffeindio ni un yno. A
defnyddio fel ydodd Dewi yn y ddwy eitem cyns, defnyddio gronfa o sgefn i ariannu plas am eleni. Hynna di'r argymellion gyda'r newid yn y geirfa yn 6.1 i gynnwys ymarferol a diogel. Diolch hefyd. Brian. Before we vote, I have one small question, and that is on the open market. Are there any upfront costs in relation to that? Would the agents' fees be taken out of the sale price, or is there an upfront cost that, and if it is, do we have any idea of what sort of scale that might be? Bearing in mind it's a big property that could be marketed worldwide. Yn wedi cael dau brisiwr o'n i alluriaeth i. Mae yna un efo model ffi o flaen llaw a wedyn comisiwn, a mae yna un efo model ond comisiwn. Iwan, sti? Mae hynna'n gywir. Mae yna amrywiaeth yn y farchnad. Yn ymwneud i fysa yn ytrach na bod ni'n... Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n trio cael y gorau, pris gorau am yr asedau, felly os oes fi'n daladwy mwyn galluogi hynna, a hwnna di'r cynnig gorau, achos ni'n dilyn y trywydd yna, ond da ni ddim wedi cyrraedd, da ni ar y siwrna, da ni wedi cyrraedd y penderfyniad yna eto. I just wanted that on the table, really, that we could have a cost, but it'd be relatively small in relation to the potential gain. Yeah. Diolch, Brian. Dwi'n weld llaw Louise i fyny. Cyn dwi'n mynd at Louise, os unrhyw un arall? Ar ôl Louise? Yeah, I was just thinking about these recommendations. Do we have to choose one, or can we have a combination? Dwi'n meddwl, Louise, da ni'n mynd trwy nhw gyd, a maen nhw gyd fel set efo'i gilydd. Sdim rhaid dewis. Oh, right. Maen nhw just yn set o pethau sy'n mynd efo'i gilydd. Vote on which one. Okay, thank you. Mae'r saith yn ei gyfanrwydd yn dydi. Ie. Unrhyw cwestiynau gan aelodau o bobl, mae hwn yn rhywbeth bwysig iawn i'r awdurdod. Mae o'n cam da ni ddim yn cymryd yn ysgafn yn personol. Dwi'n drist, dwi wedi cael amseroedd arbennig o dda yn y plas dros bron 20 mlynedd o wahanol bethau, a diolch yn rhywbeth yn ei wneud yn ysgafn, ond da chi wedi weld sut mae'r sefyllfa ariannol a sut mae'n eistedd efo'r model busnes ni, felly unrhyw cwestiynau, neu ai mynd ymlaen i'r argymellion? Dim cwestiynau. Felly, yr un gyntaf, i cario ymlaen efo'r model busnes fel mae o am gyfnod, i ni gallu edrych i mewn i'r 2-3 a pethau fel yna. Felly, os da ni eisiau mi fydra ni gymryd yr saith yn ei gyfanrwydd, os oes rhywun yn cynnig hynna, gyda'r gwelliant newid, sef parhau'r model busnes presennol tram ymarferol a biogel yn gyfnod. Dyn os oes rhywun yn fodlon cynnig yr saith fel un pac, mi fydra ni fynd y syth i bleidlais ar y saith. Syniad da. Os unrhyw un, Meryl, fi'n bodlon? A mae yna eilir oes. Gai pleidlais, please? Pawb o blaid, felly. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mae di gario. Pawb di. Diolch. A rhywun yn erbyn. Un ymatel. Felly, diolch yn fawr iawn. Penderfyniad dewr, ond bwysig, dwi'n meddwl, i'r dyfodol y pas. Diolch yn fawr pawb. Mae gen ni papur wet rwan. Sori, John newydd wedi nôl sy'n cyflwyno. Sori, ia. Ond mae hefyd wedi cael. Ia. Croeso? Sori, dwi'n mynd am bach heno. Gerard, neis cael chi yma, Gerard. Mae'r papur. The translator's asking to make sure there's a mic in front of Geraint, please. Okay. Da chi'n... Datno'r ddiddordeb, Dewi? Felly, mae gen ni papur ar
cynlluniau gwariant symia cymedol. A i ddim mynd i mewn iddo fo, herwydd mae bobl sy'n gwybod lot well na fi fel Geraint fama am mynd i mewn iddo fo, felly drosodd i chi Geraint. Neu John, da chi eisiau cyflwyno? Geraint, drosodd i chi. Diolch yn fawr. Iawn, wel, symia cymudo yw term am gyfraniad ariannol a ddibynir gan yr awdurdod cynllunio lleol, gan ymgeiswyr cynllunio. Yn Eryri, mae'r rhan helaeth yn dod o drosiadau i ddefnydd preswyl o dan bolisi cynllun datblygu lleol. A mae angen gwario'r pres yma'r gynlluniau sy'n mynd tuag at darparu tai fforddiadwy o fewn y parc. A mae angen i'r parc gydweithio gyda partneriaid i fedru wario'r pres yma. Ger eich bron heddiw, mae 2 gynllun newydd a fydd yn galluogi gwariant sylweddol o'r gronfa. Cynllun cyntaf ydy cyfrannu at gynllun prynu osod Cyngor Gwynedd. Mae'r cynllun yma gan y Cyngor yn rhan o gynllun gweithredu tai y Cyngor. Yn fras cynllun sy'n prynu tai ar y farchnad agored ydy hwn. Wedi cyflawni'r gwaith adnewyddu, bydd yr eiddo yn cael ei osod gan Gyngor Gwynedd am rent fforddiadwy i bobl leol. Jyst i ddweud, mae'r tai yma yn cael ei rhedeg gan Cymdeithas Tai Adra ar rhan y Cyngor Gwynedd. Mae hyn yn galluogi ymateb i'r prynder o dai rent ac yn sicrhau rent fforddiadwy i drigolion y parc. Mae hefyd yn golygu na fydd yr eiddo yn cael ei prynu ar gyfer defnydd fel ail gartref neu llety gwyliau, wrth gwrs. Mae prisiau tai uchel o fewn y parc yn effeithio'r hyfywdra ariannol rhai y pryniannau yma, a gall cyfraniad tuag at bryniant ac atgyweirio galluogi fwy o eiddo ddod i beddiant y Cyngor. Mi fydd maint buddsoddiad i bob pryniant yn amrywio, ond mi fydd tua 50% o gyfanswm. Os gallu cyfrannu 500,000 o bunnoedd, gall hyn ddarparu tua 5 o dai erbyn diwedd y flwyddyn ariannol nesaf o fewn y parc. Yr ail gynllun yn dod gan partneriaeth tai Penmachno. Sefydlwyd y grŵp cymunedol yma i ymateb ar gyfwng tai. Mae heriau dwys yn gwynebu cymunedau fel Penmachno gyda chynnydd ym mhrisiau tai. Mae'n gynyddol anodd i brynwyr cyntaf. A mae nifer uchel o ailgartrefi llety gwyliau yn lleihau cyfleoedd i brynu a rhentu, sydd yn codi pryderon am hyfywedd yr iaith Gymraeg. Mae'r model o gymunedau'n perchnogi tai yn dod yn fwy cyffredin ac yn cael ei ystyried fel modd ymarferol o ymateb i'r heriau sy'n ei wynebu. Ond mae'n anodd iawn i grwpiau cymunedol bod efo'r cymhwysedd i godi cyfalad i berchnogi eiddo. Mae partneriaeth tai Penmachno yn gweld mae'r prif ffordd o gynorthwyo'r gymuned yma bydd rhoi cymhwysedd iddynt sefydlu grŵp tai cymunedol a'i cynorthwyo i godi cyfalaf i berchnogi eiddo sy'n dod ar y farchnad a'i osod yn lleol. Gan nad oes cymhwysedd o fewn y gymuned ar gyfer y swyddogaeth yma, mae'r partneriaid yn edrych am gyllid i fynd at ariannu swyddog a fydd yn gweithio at geisio gwireddu'r amcanion yma. Maent yn gofyn am gyfrannu'r 20,000 o flwyddyn i fynd at swydd rhan amser am 2 flynedd. Mi fydd y swydd yn cael ei wynyddu gan Benteniaeth Conwy sydd yn ei cynorthwyo gyda'r cais yma. Nhw hefyd yn cael cefnogaeth gan Perthyn sydd yn rhan o cwmpas y Llywodraeth at sefydlu'r grŵp. Mae'r 2 gynllun yn unol gyda protocol gwariant symia cymunedol awdurdod a gofynion cyfreithiol y Tundebau Adran 106. Mae'r 2 gynllun yn cynnig cyfle i'r awdurdod dangos cefnogaeth i ein cymunedau drwy wario symau cymunedol ar gynlluniau sy'n mynd i'r afal ar gyfwng tai yn Eryri. A plis i ateb unrhyw cwestiynau sydd gennych. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dwi'n weld bod yn paragraff 12, mae'n dweud bydd y pres, a dwi'n gallu cytundeb bod y pres mae'n mynd at tai 4.5 o dai tu mewn i ffiniau'r parc, ia? Cywir. Holl bwysig i ni, felly. Unrhyw cwestiynau gan aelodau? Elwyn, cwestiwn? Diolch cadeirydd, o'n i'n gweld mae'r arian yn ni'n gynnig gyda 500,000. Gyda ydi o. Faint sydd yn y gronfa gymudol yn y parc? Faint arian sydd o? Ar hyn o bryd mae yna tua
tua 600,000 yn y gronfa. Yn ddyledus, os pan bydd pawb wedi talu, achos mae bobl yn talu mewn tair cymal, yn y pen draw, bydd tua 900,000, ond ar y hyn o bryd, mae yna tua 600. Iawn, diolch yn iawn. Dwi am gynnig yr argymelliad ar y ddau gynnig cadeirydd. Brian. I have a question in relation to both of them actually, but it's the same question. Will they both be tied, if you like, with a legal agreement? So if you take 12 with regard to the houses to be within the national park, that'll be tied in with a legal agreement with suitable penalties if that doesn't happen. Awgrym cyfreithwyr oedd bod ni'n rhoi restriction ar y bod e'n bosib rhoi restriction fel os bydd cael ei werthu, maen nhw'n gorfod gadael y parc cenedlaethol i wybod bod ni'n cael gwybod am hyn. Fel bod ni'n gallu trafod wedyn efo'r cyngor, ond mae'n o dan perchnogaeth y cyngor, mae'n anhebyg am blynyddoedd hir bydd o'n cael ei werthu ar barch y preifat, ond bysa restriction yn helpu reoli hyn. Felly mae restriction a'ch chi sôn amdano ydi gadw fo yn y machlau'n cyhoeddus? Ie, dwi'n mynd hollol siŵr am sut mae restriction, wyt ti'n gwybod Iwan, jyst bod restriction, os mae'n cael ei werthu, mae restriction yn cael ei godi, a mae rhaid i ni gytuno, y parc gytuno i'r gwerthiant yna. Yeah, that was also to ensure that the houses that are being supported are actually in the national park. I'm concerned that money would go outside the national park. Yeah. And you know, who knows down the track, the intention may be that, but we don't really want it going outside the park, and that should be tied in some way. Similarly with the Penmachno situation, we need some way of ensuring that the money is spent on what it should be spent on, and penalties in some way if it's not. I'm sure that's been thought about, but I just wanted to be reassured that those sorts of things to ensure that the money goes where the intention is and that there are penalties if it doesn't. Unrhyw beth ydych chi'n gallu? Wel, bydd angen creu rhyw fath o gytundeb, sy'n ni'n feddwl. Mi fydd angen creu cytundeb fel mae Geraint wedi dweud, a mi fedra ni gymryd y concern sydd wedi cael ei godi yn yr awdurdod heddiw yma fel rhan o hynna, a sicrhau bod na amodau sicr yn galluogi ni gael rheolaeth ar lle mae'r arian yn cael ei fuddsoddi. Capus Brian? Diolch. Elfer. Dwi'n meddwl rhaid ni gefnogi ryw gynllun sy'n cynnig help i gael to i'ch ben ein bobl ifanc ni yn Gefn Gwlad Cymru. Mae'n ddyrus allan yna i'n bobl ifanc ni, rhaid ni gefnogi ryw gais cymunedau. Diolch. Ifor? Ie, diolch yn fawr. Braf gweld hwn dod o'n blaen ni heddiw. Mae Brian wedi gofyn y cwestiwn a ni yn mynd i ofyn yn benodol. Be sy'n sticio yn ngwddw, a mae'n dal stigma, ydy'r term tai fforddadwy. Mae hynny angen i newid, rili, yn gyffredinol. Dyn ni'n gweithio ar y polisi rwan yng Nghonwy, a dyn ni'n sbio ar mwy tai i bobl lleol, sydd yn bach neisiach ar y clust na tai fforddadwy. Iawn, diolch. Diolch Ifor. John? Yn cytuno efo Ifor yma, David. Ond os oes ydy'n cael ei werthu tu allan ar y mod de, fod 90% o'r pryniant yna wedi dod nôl i'r parc, de. Mae'n bwysig am hwnnw fewn yn y contract, de. Diolch, John. A Edgar? Ia, yn gwrando Ifor, dwi'n cyd-fynd tair fforiadwy, sy'n neb wedi i ffynnu be mae tair fforiadwy feddwl i mi erioed, y prisiau gan y blaen. Ond dwi'n eilio cynnig Elwyn. Felly, da ni wedi cael cynnig, da ni wedi cael eilio, ydy pawb yn cytun efo'r ddau argymelliad yma?
Dan 3, pedwar, 5, 6. Wedi cario. Diolch yn fawr iawn. Falch iawn I weld hwnna. Dwi'n meddwl mae'n symud ymlaen da. Unrhyw un yn erbyn? Sori, unrhyw un. Dwi'n meddwl bod yna neb ar ôl, yes. Dwi'n meddwl... Rhaid ofyn. Diolch yn fawr. Felly, symud ymlaen I adroddiadau gweithgor. Sori. June, di mynd. Emyr di mynd, ie. Dwi'n bydd allan mor ddawel. Croes yn ôl. Felly mae gen ni 2 gweithgor a 1 cydweithgor lleol I edrych ar. Jyst I isio, beth ydyn ni eisiau gwneud? I cytuno nhw, I derbyn nhw. Os oes unrhyw gwestiynau neu beth fel yna, neu unrhyw sylwadau hapus I derbyn heina. Felly mae'n un gyntaf yr gweithgor 19 y Hydref. Pawb yn fodlon derbyn hwnna? Unrhyw gwestiynau? Diolch. June, what's the question? Yeah, good question, but I'm happy to accept them. But the question really is for information in terms of the Article 4 and the timetable, whether we're still on track really. Yna adroddiad yn mynd gerbron gweithwyr cynllunio nesaf fel fi'n ganol, dwi'n meddwl. Gweithwyr mis Mawrth, dwi'n adroddiad efo'r aelodau. Mi fydd yna ymwneud yn haf. Eto bod yn un o'r bethau ni efo rôl mis Rhagfyr, felly bydd yn gwneud cyn y haf. A wedyn yn fod yn bydd os mae'n gefnogaeth tuag ato fo I ddod yn weithredol erbyn gwmpas Mai 2025, dwi'n meddwl fan I sôn, so mae'n sefyll fel yn greiddio. Diolch. Unrhyw gwestiynau eraill gen unrhyw un? Os dim, bodlon derbyn? Sy'n bleidlais nes? Nodi'r gwybodaeth. Ie. Gwybodaeth, felly, dyna fo, I derbyn. A wedyn yr ail un ar 6 o'r Rhagfyr. Adroddiad ar y wyddfed I plastig a carneddau, partner y carneddau. Unrhyw gwestiynau'n codi? Derbyn, oce. Pawb yn hapus derbyn? Iawn. Diolch yn fawr. A'r y papur ola sy'n ni yn y gyfres yma ydy'r cydbwyllgor lleol. Unrhyw gwestiynau'n dod o ddiwrth o hwnna? Os dim, pawb yn fodlon derbyn? Rwy'n drwad. Cyfarfod i'n sefydliad eraill. Unrhyw un arall, unrhyw un eisiau hoffi unrhyw sefydliad maen nhw wedi mynd at a... Cyfarfod? Na, dim byd. Felly, diolch yn fawr iawn. Gweithio efo fi I wneud sicr bod y gyfarfod ma'n dda a edrych ymlaen I weithio chi gyd yn dyfodol. Siwr y saff adre os da chi'n drafeilio. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl mae'n eich oes. Efo, mae yna bwrdd plas wedi cael ei gofnodi cychwyn a diwedd cyfarfod yr awdurdod, ond dwi'n meddwl bod angen oedd o'na just rhaid ofn. So o'n I just meddwl sy'n gadael I treisio bod rhaid bod chdi'n trio deulu mewn. A gael jyst dweud I chi Tracy yn rhan personol, diolch yn fawr am popeth. A diolch yn fawr am dy waith galed dros yr wythnos y dwytha a poblwch i'r dyfodol. Iawn, ti Tim. Diolch pawb. Hwyl. Right, a dyna diwedd y gyfarfod. O, sori, dwi'n trin hyn. Na, dim byd.